Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ leh haꞈ shaˉ laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Htaiˇ liˇ yaˇ miˇ kanˉ henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpfuhˇ g'a mawˬ daꞈ leh, G'uiˬsha ve bon hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ha kaꞈ ha lehˬ jaˇ le. Awˬ lawn k'o, teˇ geh g'a hpfuhˇ g'a mawˬ leh teˇ geh g'a chehˇ ve, teˇ geh kanˉ henˇ ve leh, teˇ geh g'a zuhꞈ teˇ geh awˬ g'a caˇ ve, ha lehˬ jaˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui Htaiˇ liˇ yaˇ miˇ a uiˍ la paˆ leh a, ngaˬ k'o jawˬ a paˆ k'oˆ le, uiˍ a paˆ, uiˍ la mvuh la paˆ le, laiˉ kiˇ lo uiˍ la ve heˉ le. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ. G'uiˬsha caˍ laˇ taw laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ maˇ maˇ g'a haꞈ yuˬ ve htaꞈ pa taw le, teˇ g'aˇ le ha lehˬ jaˇ k'o k'ehˉ teˇ g'aˇ nyi le. Ha lehˬ jaˇ ceˇ. Chaw k'ehˉ te laˇ k'o ha lehˬ ve ceˇ mehˍ le. Hpuiˇ k'ehˉ te laˇ k'o haˆ hpawꞈ cheꞈ la ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ ha lehˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ le, ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ k'o aˉ hk'aw chehˇ kaꞈ, a shu yawˇ aˉ hk'aw chehˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e te le k'o, mehˆ hpfuhˇ kaꞈ maˇ mawˬ daꞈ ceˇ k'oˆ ve teˇ shiˉ ve teˇ pawˆ bon yehˬ hk'aw k'ai htaˇ g'a mawˬ daꞈ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw choˬ laˬ htaˇ k'o hk'aˬ hk'e te le k'o, awˬ chawˇ paˆ muiˬ daꞈ ve mvuhˇ hpeuꞈ haˉ taˇ hkuiˇ kaꞈ le tawˇ yaw daꞈ ve hkehˍ hpeˇ k'awꞈ te ve k'awꞈ te a paˆ le. Awˬ lawn k'o ha lehˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, aˉ hk'aw chehˇ k'o teˇ shiˉ teˇ pawˆ tiˉ g'a mawˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw le, choˬ chehˇ ve k'o ha lehˬ jaˇ ve awˬ chawˇ paˆ muiˬ daꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yaˇ miˇ kanˉ henˇ la ve awˬ hk'aw lo le, a shu teˇ g'aˇ awˬ pawˆ te laˇ leh laˬ ve cawˬ laˇ. Maˇ cawˬ taˍ heˉ le. Hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ te laˇ leh laˬ ve maˇ cawˬ taˍ le. Teˇ g'aˇ le kaꞈ yaˇ miˇ tiˉ yoˬ tehꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, yaˇ miˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yehˇ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo kanˉ uiˍ la mvuh la ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yehˇ ve tehꞈ ngaˬ chi hk'e te yonˍ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ hpawˇ lo ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui yaˇ miˇ kaꞈ le kanˉ uiˍ ve, kanˉ te ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ te ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui yaˇ miˇ kaꞈ a yiˉ uiˍ ve chaw hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui le taˇ dawˇ i. Ciˇ maˇ kaˇ daꞈ ceˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ TV kaꞈ htaiˍ htawˆ laˇ naˍ maˇ sheˍ le. Ha lehˬ jaˇ ve yoˬ le. Chi hk'e kaꞈ maˇ te jaw leh le. Yaꞈ puiˉ haˉ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yaꞈ shu g'aw k'ai taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ 15, ka naˉ ehˉ 21 te leh 28 awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn le, yaˇ miˇ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ ve taˇ heꞈ tehꞈ ngaˬ hui nyi gaˇ ve yoˬ le. Liꞈ hpu Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ 15, ka naˉ ehˉ 21 te leh 28 awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve. Liꞈ hpu Maꞈhtehˍ chi teˇ g'aˇ lehˬ Maꞈhtehˍ bvuhꞈ ve, liꞈ hpu Maꞈhtehˍ chi teˇ dawˇ lehˬ le, teˇ meh k'awꞈ cawˬ chi Leˍviˆ le. Maꞈhtehˍ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi G'uiˬsha bon, G'uiˬsha ve bon naꞈ ve, G'uiˬsha bon g'a ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve ceˇ. Yawˇ bvuhꞈ taˍ ve awˬ yanˇ lehˬ, AD 66 htaˇ hk'e bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ htaꞈ bvuhꞈ piˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ lehˬ Meˍsiˉyaꞈ hpehꞈ ve awˬ lawn tehꞈ k'oˆ leh bvuhꞈ piˇ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ k'ai ve, chi htaꞈ pa taw chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le Yeˍsuˆ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ a ciˉ vuiˇ daꞈ ve peu daꞈ ve le awˬ na hpawˇ k'ai ve, Siˉdonˍ leh Tuˇruˆ awˬ kaˬ lo k'ai chehˇ ve, oˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ le, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ tawˆ la ve ceˇ k'o le. Yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ tawˆ la ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te le yawˇ Yaˇ miˇ teˇ g'aˇ tawˆ la leh, Daˍviˆ ve Yaˇ hpu Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ htaꞈ ha k'aˉ laˇ-oˆ. Ngaˬ ve yaˇ miˇ neˇ geh leh g'a tuꞈ g'a hkanˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ g'aˇ hteꞈ kuˬ ve yoˬ k'oˆ taˍ ve. Hk'e k'o, awˬ lawn pui teˇ maˬ yaˇ miˇ ve taˇ heꞈ le, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ ve hk'aw chehˇ ve yaˇ miˇ taˇ heꞈ chi, awˬ lawn pui teˇ maˬ htaꞈ g'a mawˬ ve hk'aˬ hk'e ve le. Yawˇ Yeˍsuˆ geh laˬ leh Yeˍsuˆ htaꞈ kuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ Yeˍsuˆ geh laˬ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca kuˬ la ve le. Teˇ maˬ ngaˬ hui mawˬ ve cawˬ le, ka naˉ ehˉ 21, awˬ hk'aw lo, ngaˬ yaˇ miˇ neˇ geh ve, awˬ viˉ teˇ hpaˍ neˇ geh laˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ tehˬ tehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve chaw neˇ maˇ geh le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ a ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw neˇ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw yaˇ miˇ ve yaˇ miˇ, Hkaˍnanˍ yaˇ miˇ ve yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ chi neˇ geh ve awˬ lawn k'o, yawˇ G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ shiˍ maˇ yonˍ ve htaꞈ pa taw le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, hkanˍ haˍ jaˇ g'a hkanˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ bawˬ jaˇ ve. Suhˍ kaꞈ laiˉ g'aˇ k'oˆ leh hk'aiˉ piˇ tuˬ yoˬ le. Nawˬ yaˇ miˇ chi hk'e te naˍ ve, chi hk'e te naˍ ve k'oˆ leh le, mawˇ chi teˇ g'aˇ geh kaꞈ oˇ teˇ g'aˇ geh k'ai leh haꞈ shaˉ maˇ g'a ve, gu maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn g'a kaˇ tuˬ yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn g'a kaˇ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve, chaw naˬ haꞈ shaˉ leh ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve htaꞈ g'a kaˇ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yawˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te le, yawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kuˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, laiˉ pawˆ ngaˬ hui yaˇ miˇ chi hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ to hk'aw dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve, haꞈ shaˉ maˇ g'a ve, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ k'o naˬ gawˬ ve le. Naˬ gawˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ hk'aw k'o naˬ ve naˬ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ chi ความดัน ce. Naˍ baꞈ teˇ naˬ jaˇ ve chi ความดัน a laˬ hk'e 10 g'aˇ cawˬ ve ce. 10 laˬ le, ขอโทษ, 10 laˬ hk'e cawˬ ve ce le. Aˬ htoꞈ ma pa taw teˇ hpaˍ k'o awˬ ceuˬ aꞈ laˬ ve le. Awˬ ceuˬ aꞈ laˬ ve htaꞈ pa taw haꞈ shaˉ maˇ g'a ve, awˬ pa hpehꞈ k'o awˬ yaˇ kaꞈ cawˬ ve, a laˬ hk'e 10 laˬ hk'e cawˬ ve, gu maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Naˬ ve kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ ve, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, naˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o awˬ ceuˬ htaꞈ laˬ ve, teˇ hpaˍ k'o k'aˍ ve htaꞈ laˬ ve ceˇ. Hk'aˬ hk'e te le, mvuhˇ yeˬ laˬ ve kaꞈ le, mvuhˇ cha chiˆ ve kaꞈ, oˉ k'oˍ naˬ la tehꞈ shiˍ a ve kaꞈ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ te ve le. Mvuhˇ cha chiˆ k'o, tcuhˍ yehˇ naˬ la tehꞈ shiˍ a ve kaꞈ k'awꞈ te ve le. A shu yawˇ awˬ to maˇ nyi haꞈ shaˉ ve htaꞈ pa taw chi maˇ lehˆ ve maˇ laˆ ve k'oˆ gaˇ ve naˇ le. Oˇ hk'e ve htaꞈ pa taw naˬ ve, awˬ nu teˇ maˬ hk'aˬ hk'e te ve htaꞈ naˬ ve le k'oˆ k'o, le venˇbaˆ htaꞈ pa taw naˬ ve ceˇ. Liꞈ hpu hk'aw laiˉ taw ngaˬ hui g'a mawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ, yaˇ miˇ-oˬ, yaˇ paˍ venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˬ k'oˆ piˇ ve teˇ htaˇ naˬ la ve awˬ ceuˬ cawˬ ve. Teˇ hpaˍ k'o, hk'aˬ hk'e te le, neˇ haiˬ Saˍtanˍ kaˇ huˉ suhˍ shaꞈ piˇ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ tehˬ awˬ na k'o, neˇ haiˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo geh maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ kaˇ huˉ suhˍ shaꞈ laˇ ve k'o, naˬ ve gawˬ ve pa haˉ htaꞈ maˇ k'oˆ le, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ ceuˬ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ hteꞈ kaˇ huˉ suhˍ shaꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon naˬ ve, mehˆ cuˉ paˍ teˇ g'aˇ Liꞈ hpu hk'aw le, Yeˍsuˆ htaꞈ na piˇ ve hk'aˬ hk'e te le, yawˇ naˬ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e aˬ htoꞈ ma pa taw le, awˬ pa e venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh k'oˆ leh naˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon naˬ ve k'oˆ piˇ ve. Hk'awꞈ nawˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'ai leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve na-e ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn bvuhˬ k'ai ve, ha lehˬ bon hkawˇ teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ bvuhˬ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'aˇ le, daꞈ pa taw ngaˬ hui chaꞈ nyi hpehꞈ ve, naˬ laˇ ve teˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma pa taw le le. Ngaˬ hui shu teˇ g'aˇ ca beuꞈ a k'o hk'aˬ hk'e te le, oˉ k'oˍ naˬ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw oˉ k'oˍ naˬ ve k'o, kaˍ hpawˆ le, naˬ laˇ k'o awˬ caˇ maˇ gaˬ ve, awˬ caˇ maˇ gaˬ oˉ k'oˍ naˬ laˇ ve le, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ chi hk'e hpehꞈ ve le. Hk'e k'o awˬ ceuˬ a kaꞈ cawˬ ve k'oˆ yaꞈ shu le, ความดัน เบาหวาน teˇ hpaˍ le. Chi htaꞈ pa taw naˬ ve gawˬ ve htaꞈ pa taw pa haˉ hpehꞈ ve, ngaˬ hui gu maˇ g'a ve teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw le, yaˇ awˬ lawn htaꞈ pa taw le. Chi teˇ co yaꞈ shu ngaˬ hui g'a heˆ, heˆ a paˆ le, 4.0 ยุค 4G k'o vaiˇ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve le. Hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, oˇ htaˇ k'o yaˇ maˍ ve k'o hk'aˬ hk'e te le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ baˬ taˇ tawˆ e meh, chaw hk'awˇ hpehˇ laˇ. Chi beuꞈ teˇ co e k'o chaw hk'awˇ chi awˬ bawehˇ hk'awꞈ chehˇ a ve ceˇ. Bawehˇ hk'awꞈ chehˇ a ve, โทรศัพท์ hk'aw lo le k'o le, chaw hk'awˇ bawˆ daꞈ ve, chi aꞈ yaꞈ daꞈ ve, oˇ yaꞈ daꞈ ve k'o chaw hk'awˇ ngaˬ hui aˉ hk'awꞈ chehˇ a ve ceˇ le. Oˇ htaˇ k'o oˇ baˬ taˇ tawˆ e shu hk'awˇ la, shu hpehꞈ la k'o, yaꞈ hk'aˇ chaw hk'awˇ teˇ hkui aˉ hk'awꞈ chehˇ a ve ceˇ le. K'oˆ gaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ yehˇ leh ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ tawˇ yaw haˍ ve, Teˇ hpaˍ k'o, liꞈ kaꞈ henˇ maˇ g'a g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve. Ngaˬ yaˇ paˍ ehˉ liꞈ henˇ kuiˬ nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ naˆ tsuhˇ g'a dawˬ chehˇ ve le. อนุบาล sheˍ ve mehˬ hk'e kaꞈ le, โทรศัพท์ leˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, naˆ tsuhˇ g'a dawˬ ve liꞈ henˇ maˇ g'a maˇ chehˇ peuˬ laꞈ sheh kaꞈ naˇ naˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ te chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw hku naˆ tsuhˇ dawˬ tcuh ve. Oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ สมาธิ cawˬ leh yawˇ liꞈ henˇ g'a ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh le, ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon cawˬ ve yoˬ. Awˬ bon cawˬ ve kaꞈ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ luˬ tuˬ sheˆ tuˬ kaꞈ cawˬ ve. 30 นาที leh nyi k'o, 30 hk'awꞈ awˬ pon mehˆ caˆ luˬ e ve ceˇ le. Dawˇ haˍ jaˇ le. โทรศัพท์ awˬ suhˉ g'a leh ha lehˬ jaˇ dawˇ leh k'uˉ zuhꞈ e k'o le, k'uˉ zuhꞈ leh bawehˇ hk'aw ngaˬ hui geh teˇ hawˇ teˇ hk'a dehꞈ te a k'o, uˉ nawˬ nehˆ luˬ e ve ceˇ le. สมองเสื่อม k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, TV leh โทรศัพท์ leh computer cawˬ, awˬ tawꞈ ma cawˬ ve awˬ hk'aw ngaˇ ceuˬ cawˬ ve ceˇ. TV hk'aw shu รายการสารคดี hk'aw oˇ hk'e te k'oˆ a mawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve yaˇ awˬ pon le, chaw hk'oˆ maˇ na maˍ haˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui gu maˇ g'a laiˉ pawˆ k'o nyi ma zuhˆ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ lawn pa haˉ caˉ daꞈ ve, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve, yehˬ k'a k'oˆ laˇ k'o awˬ pa awˬ e awˬ yaˇ cawˬ ve le. Oˇ ve htaꞈ yehˬ k'a k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ e leh hpaw e ve le, hpaw e laˇ k'o yehˬ k'a hpehꞈ ve naˉ le. Awˬ e hpaw e laˇ k'o awˬ pa leh awˬ yaˇ tiˉ chehˇ ve. Teˇ pawˆ awˬ pa awˬ e awˬ yaˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ hpaw laˇ k'o, yehˬ hkuiˉ daw ceh leuˉ ve le. Chaw maˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, chi pa taw ngaˬ hui chi beuꞈ teˇ co-e awˬ hk'aw lo hpehꞈ maˇ jaˇ le. Yehˬ k'a htaꞈ pa taw pa haˉ cawˬ ve, hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ le. Nawˬ htaꞈ ngaˬ maˇ haꞈ-oˬ, chi ma mawˇ heuˆ laꞈ-oˬ ve kaꞈ nawˬ htaꞈ ngaˬ maˇ haꞈ-oˬ k'oˆ laˇ k'o peu-eˬ ve le. Chi htaꞈ pa taw chi hk'e ve awˬ ceuˬ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ hk'aw lo, gu maˇ g'a ve awˬ hk'aw lo, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ le, yawˇ yaˇ neˇ geh ve htaꞈ gu maˇ g'a ve htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kuˬ chehˇ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kuˬ le. Luˉkaꞈ ka naˉ uiˍ 1 ka naˉ 37 awˬ hk'aw k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ 7 ka naˉ ehˉ 7 awˬ hk'aw lo lawˬ ceˇ, lawˬ k'o g'a tuˬ yoˬ. Yehˬ miˉ htaꞈ htawˆ htawˆ k'o hpaw laˇ tuˬ yoˬ. Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ 15 ka naˉ ehˉ 7 awˬ hk'aw lo, ngaˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ nawˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ k'o, teˇ ceuˬ le nawˬ hui lawˬ ve chi ngaˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ, shaˉ caˆ cawˬ, ka tiꞈ cawˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha maˇ heˍ puiˉ leh ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui gu maˇ g'a dawˇ teuꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ lawn peu teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo chehˇ ve yaˇ miˇ taˇ heꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ le. Ka naˉ ehˉ 23 tehꞈ 24 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, coˇ caˇ ve, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'aˇ hteꞈ kuˬ chehˇ ve le. Yawˇ hkanˍ jaˇ hpehꞈ, hpehꞈ bawˬ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ teˇ peuˬ kaꞈ maˇ hk'awꞈ piˇ k'oˆ ve, tawˇ teˇ peuˬ kaꞈ maˇ hk'awꞈ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi dawˇ nyi k'o, hk'aˬ hk'e te leh awˬ htaꞈ hpawˇ ceh nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh caˆ meuꞈ uiˍ meuꞈ cheuˬ meuꞈ jaˇ, oˇ hk'e te nyi mawˬ tuˬ heˆ. Maˇ heˆ le. Maˇ heˆ. Yawˇ yaˇ miˇ nyi ma chi teˇ g'aˇ caˇ nyi lawˇ nyi chehˇ ve, yawˇ htaꞈ yonˍ maˇ yonˍ laˇ le. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve yaˇ neˇ geh ve, yawˇ ve G'uiˬsha, yawˇ ve hpaˍ shaˍ, yawˇ ve shaˉ hoꞈ htaꞈ cuˇ aˉ leh maˇ g'a ve, chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca k'awꞈ cuˇ la ve htaꞈ pa taw, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ maˇ yonˍ ve htaꞈ caˇ nyi lawˇ nyi chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ teˇ peuˬ kaꞈ maˇ hk'awꞈ piˇ. Ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ g'aˇ tawˇ yaw leh maˇ hk'awꞈ a laˇ k'o, le, a yaw laˇ hk'e te yoˬ k'o k'o teˇ paˇ hpfuhˆ k'ai ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e maˇ dawˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ nyi ma htaꞈ caˇ nyi chehˇ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ le, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ yaˇ miˇ chi htaꞈ เข้าสู่ศาลา jaˇ le, ngaˬ hui htaꞈ, ngaˬ hui geh laˬ leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, kuˬ chehˇ ve ngaˬ hui hk'aˇ suh laˬ leh kuˬ chehˇ ve pa taw, yawˇ htaꞈ k'oꞈ e tcuhˆ ceˇ. Hpehꞈ bawˬ jaˇ, suhˍ saꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw g'aꞈ k'oˍ piˇ ve, k'oꞈ e tcuhˆ. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. 26 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ teˇ yehˬ k'a, teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo mehˉ k'ai peuˬ ve yawˬ teˇ hpaˍ geh laˬ tuˬ ve awˬ pon ceh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ peu laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ peu laˇ ve. Hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ pon ceh, nawˬ awˬ pon maˇ cawˬ le. Ngaˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ pon laˬ ve, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw awˬ pon maˇ heˆ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve. Awˬ tehˬ tehˬ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw awˬ pon, chaw ceuˬ awˬ pon maˇ fuiˍ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ nyi ma caˇ nyi lawˇ nyi chehˇ ve, hk'aˬ hk'e cawˬ yonˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ le. Yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ lehˬ hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, chi tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ maˇ ca jehˇ le, g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ chehˇ ve. Awˬ laꞈ g'awˇ ve tawˇ hkawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ piˇ ve htaꞈ le, oˇ hk'e ceh maˇ jehˇ, yawˇ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ chehˇ ve. G'uˇ suhˍ hpawˇ le, hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ lo yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ le, 25 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, yaˇ miˇ oˇ ve laˬ leh yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ le. Coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te le k'o, yawˇ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve tehꞈ yawˇ yonˍ ve. Chaw teˇ g'aˇ hkui tcuhˉ teh leh oˉ k'oˍ pui a laˇ k'o hk'aˬ hk'e te le, yawˇ lehˬ uiˍ jaˇ ve, yawˇ lehˬ kanˇ paˆ cawˬ ve tehꞈ yonˍ ve. Chi htaꞈ pa taw yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ le, coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la ve g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, coˇ caˇ ve awˬ k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Saˍkehˇ htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Saˍkehˇ hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ gaˇ ve htaꞈ pa taw, aˬ htoꞈ ma cehˬ g'uiˇ taˆ e ve k'oˆ naˉ, maˇ moˍ cehˬ a heˆ laˇ. Chi beuꞈ teˇ co k'o maˇ moˍ cehˬ peh jaˇ, maˇ moˍ cehˬ g'uiˇ taˆ e naˍ maˇ sheˍ le. Hpaˇ leuˬ cehˬ g'uiˇ taˆ e ve ceˇ le. Aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e cawˬ ve naˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve htaꞈ shiˍ gaˇ ve, coˇ caˇ ve le. Coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te le k'o, yawˇ hpaˇ leuˬ cehˬ g'uiˇ taˆ e ve, g'uiˇ taˆ e ve k'o g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. Awˬ lawn k'o yawˇ awˬ to yawˇ jawˬ ve naˉ, hk'aˬ hk'e te le k'o awˬ shehˍ hpaˇ maˇ mvuh le. Hk'e te leh maˇ mvuh ve awˬ leuˉ kaꞈ hk'a chaw maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw nyi maˇ mawˬ ve, nyi maˇ mawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ ca Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpfuhˇ daꞈ tuˬ ve, hpaˇ leuˬ cehˬ g'uiˇ taˆ e ve, g'uiˇ taˆ e teˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ oˇ hpawˇ laˬ hpawˇ cawˇ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpfuhˇ daꞈ e ve, hpfuhˇ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e te leh yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ le peˬ ve pa ve htaꞈ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htawˇ le, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ hk'a shuˍ shuˍ coˇ caˇ ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ awˬ moˍ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Aˬ puˍ k'o, liꞈ hkawˇ k'a k'o g'aˇ hteꞈ le, awˬ hpawˇ a liꞈ hkawˇ k'a gaˇ k'o teˇ g'aˇ hteꞈ hteˆ jawˬ tcuhꞈ le. Taˇ hpiˍ cuˉ piˇ le. Aˬ puˍ k'o, nawˬ hk'e mehˆ maˇ mawˬ meh hpehꞈ tuˬ maˇ heˆ. Na bawˬ jaˇ, oˇ shaˉ kaꞈ seˉ awˬ mehˆ nyi pawˆ naˆ hk'e yoˬ le. Oˇ hk'e te taˇ k'oˆ piˇ le. K'o taˇ hpiˍ cuˉ piˇ. Hk'e te leh, teˇ pawˆ lawˇ pfuhˍ k'o g'a piˇ k'o, k'o g'a piˇ k'o, nawˬ hk'e mawˇ k'o paˇ paˇ ciˍ maˇ cawˬ caweh le, ciˇ pehˇ pehˇ htawˇ yehˬ taˇ k'a maˇ na sha le. Oˇ hk'e taˇ k'oˆ daꞈ le. Oˇ gaˇ ve chaw tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˇ leh coˇ caˇ ve htaꞈ jehˇ tuˬ taˇ te piˇ le. Yaꞈ shu yaˇ miˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ leh awˬ laꞈ g'awˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ oˇ k'o jehˇ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ, g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ chehˇ ve htaꞈ mawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve nyi ma caˇ nyi ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ laꞈ g'awˇ k'o shuꞈ shaꞈ ve nyi ma oˇ hk'e cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui henˇ yuˬ cawˇ ve, g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ tuˬ loˍ ve, g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon le. Yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ cawˬ ve yawˇ awˬ hpawˇ a le, yawˇ awˬ พยาบาล te chehˇ ve le, mawˇ aꞈ ga paˍ ga ma ga shehˍ ma aˉ poꞈ fehˇ veuꞈ leh le. Hk'e k'o awˬ hpawˇ maˇ le hpehꞈ ve ceˇ. Mawˇ k'oˆ laˇ ve, gu maˇ g'a-oˬ. Chi teˇ co-e nawˬ a shaꞈ leh ve gu maˇ g'a-oˬ k'oˆ laˇ ve. Hk'e te leh awˬ miˇ ma chi aˉ hk'aw shiˍ k'awꞈ la ve, gu maˇ g'a kaꞈ yaꞈ piˇ ngaˬ hpawˇ ngaˬ haꞈ ve aˉ hk'aw k'awꞈ la leh ngaˬ gu piˇ-a. Mawˇ geh naˆ tsuhˇ yuˬ laˇ leh teˇ shawˉ teˇ haiˉ taw piˇ ve ceˇ. Taw piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e le, taw piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, lawˇ pfuhˍ-oˬ, nawˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ ngaˬ haꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, teˇ shawˉ teˇ haiˉ k'uˉ piˇ ve ceˇ k'oˆ ma le. Teˇ shawˉ teˇ haiˉ teˇ nyi ve 10 pawˆ 10 pawˆ oˇ hk'e te k'uˉ piˇ ve. K'oꞈ-e k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ lawˇ pfuhˍ ca k'awꞈ k'uˉ piˇ mehˍ laˇ. K'uˉ piˇ ve htaꞈ pa taw le, hkawꞈ ha pa gaˬ leh, yawˇ a naˍ kaꞈ na-e la ve ceˇ k'oˆ ve, Hiˉ ha pa gaˬ leh a naˬ ca k'awꞈ toꞈ a leh kaꞈ maˇ moˍ ceˇ. Yawˇ coˇ caˇ ve htaꞈ pa taw le, mawˇ k'oˆ laˇ ve, nawˬ suh, nawˬ hpawˇ a chi suh ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, yawˇ maˇ na le. Awˬ leh meuˇ gaˬ leh yawˇ coˇ caˇ ve htaꞈ pa taw le, yawˇ awˬ hpawˇ kaꞈ na e la teˇ hkui kanˉ k'awꞈ te chehˇ ve chaw uiˍ chaw mvuh teˇ g'aˇ hpehꞈ ve le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ a ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, coˇ caˇ ve hk'aw lo awˬ g'aˇ taˇ mvuh piˇ k'oˆ taˍ ve, nyi ma pfuhˇ leh Jawˇmawˇ G'uiˬsha awˬ pon kanˉ g'a hteꞈ te-oˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve yaˇ miˇ ve taˇ heꞈ shehˆ maˬ teˇ maˬ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la ve, ka naˆ ehˉ 25 te leh 28 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. 25 te 28 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ awˬ pon maˇ cawˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ pon ceh cawˬ ve k'oˆ piˇ kaꞈ, yaˇ miˇ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh hk'aˬ hk'e te le k'o, hkui tcuhˉ teh leh, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ htaꞈ ga laˇ-oˆ le, g'a hteꞈ k'oˆ chehˇ ve. Hk'e te Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ve caˇ tuˬ htaꞈ yuˬ leh hpuiˇ teˇ hpaˍ htaꞈ caˍ piˇ ve maˇ cawˇ le. Yaˇ ehˉ k'oˆ gaˇ ve chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw, yaꞈ hk'aˇ hpuiˇ k'o Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw htaꞈ k'oˆ gaˇ ve. Yuˇdaꞈ chaw le, Yuˇdaꞈ chaw k'o Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw, Yuˇdaꞈ chaw maˇ heˆ ve aꞈ nyi bawˬ jaˇ ve ceˇ. Hpuiˇ hk'a shuˍ shuˍ shawˍ piˇ ve le, hpuiˇ hk'a shuˍ shuˍ shawˍ piˇ ve. Chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ le yawˇ nyi ma shehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ caˇ nyi mehˍ le. Hk'aˬ hk'e te naˍ, yaˇ miˇ chi yawˇ yonˍ ve jehˇ a laˇ naˍ, maˇ jehˇ naˍ, nyi a ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ le. Shehˆ pawˆ teˇ pawˆ yawˇ nyi ma htaꞈ k'awꞈ caˇ nyi ve. Yaˇ miˇ ma chi hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ le, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ k'oˆ ve lehˬ cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hpuiˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ shehˍ hpaˇ ve hpui lawˇ hawˉ sheˆ taˍ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'awˆ caˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ yonˍ yeˬ jaˇ le. Hpuiˇ k'oˆ ve shehˆ ceuˬ cawˬ ve ceˇ le. Hpuiˇ tehꞈ tehꞈ piˇ ve Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw aꞈ le. A lawˉ peu teˇ maˬ Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw ve hpuiˇ สุนัขคนต่างชาติ k'oˆ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ chaw hpfuhˆ ve hpuiˇ k'oˆ ve ceˇ le. สุนัขทรยศ le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ สุนัขบ้าน k'oˆ k'o, aˉ hk'aw chehˇ ve hpuiˇ le. Hk'e k'o yaˇ miˇ, Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ chaw aˉ hk'aw chehˇ ve hpuiˇ aꞈ hk'a shuˍ shuˍ shawˍ piˇ a ve law le. Awˬ lawn k'o yawˇ k'oˆ ve chaw teˇ hk'aˇ mawˬ ve chaw, awˬ shehˍ hpaˇ hpui lawˇ hawˉ sheˆ taˍ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'awˆ caˇ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e taw caˇ nyi piˇ ve kaꞈ, nyi ma lawˇ nyi piˇ ve kaꞈ, yawˇ g'a maˇ nuˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ yeˬ ve nyi ma cawˬ ve. Yaˇ miˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve le, yawˇ htaꞈ hpuiˇ hk'a shuˍ shuˍ shawˍ tehˆ piˇ ve le. A lawˉ peu teˇ maˬ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ hk'awꞈ piˇ, yawˇ nyi ma htaꞈ caˇ nyi ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o nawˬ awˬ pon maˇ cawˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o le, yaˇ ehˉ caˇ tuˬ hpuiˇ htaꞈ caˍ piˇ ve maˇ cawˇ k'oˆ leh, tawˇ hkawˇ chi hk'e ve teˇ hpaˍ yawˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve kaꞈ, yawˇ yonˍ yeˬ chehˇ ve le. Awˬ lawn k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ caˇ nyi lawˇ nyi ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ yonˍ ve chaw hiˆ hiˆ naˇ naˇ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ g'aˇ awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ deˇ laˇ leh teˇ g'aˇ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, Htawˇ nawˬ mehˆ hpfuhˇ mehˆ hpuiˇ a shuˍ jaˇ. Oˇ hk'e k'oˆ laˇ jaw laˇ. Teˇ g'aˇ g'aˇ, Oˇ nawˬ mehˆ hpfuhˇ mehˆ mawꞈ a shuˍ jaˇ le. Oˇ hk'e k'oˆ laˇ k'o beuꞈ jaˇ ve naˉ le, kawˇ lawˇ hk'e k'o teˇ pawˆ liˇ nyiˇ dawꞈ daꞈ ve le. Nyi hk'aˇ maˇ suh hk'e ngaˬ hui chaw kaꞈ to nuˇ to shaˆ shawˍ tehˆ laˇ ve k'o k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ cawˬ yonˍ yeˬ ve, yonˍ ve hk'aw hiˆ hiˆ naˇ naˇ maˇ cawˬ le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ yonˍ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ le, ka naˆ ehˉ 28 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ lehˬ, Yaˇ miˇ, yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ yonˍ ve lehˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ ve, yonˍ ve uiˍ jaˇ ve hk'aˬ hk'e taw taw yonˍ ve le k'oˆ k'o, le ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ maˇ hk'awꞈ piˇ le. Nawˬ awˬ pon maˇ cawˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ pon ceh. Hk'e te leh hpuiˇ hk'a shuˍ shuˍ le. Hk'e kaꞈ yawˇ nyi ma chi awˬ yonˍ yeˬ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ ve. Awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ mvuh piˇ ve, nawˬ yonˍ ve uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Nawˬ heuˆ gaˇ ve hk'e nawˬ awˬ pon hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ teˇ hkui htaˇ hk'aˬ hk'e te leh k'o, yaˇ miˇ chi awˬ yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ na e la ve yoˬ ceˇ, neˇ geh kaꞈ na e la ve yoˬ. Yaˇ miˇ chi yonˍ ve awˬ hk'aw lo le yonˍ yeˬ ve pa taw, yawˇ yonˍ ve hk'a shuˍ shuˍ awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la ve yoˬ. Laiˉ pawˆ ngaˬ hui G'uiˬsha, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve le, ngaˬ hui htaꞈ caˇ nyi lawˇ nyi laˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, bon lawˬ ve kaꞈ G'uiˬsha maˇ hk'awꞈ laˇ ve, G'uiˬsha meh a cuˬ leh naˍ kaꞈ k'awꞈ dawˇ puiˉ ve oˇ hk'e kaꞈ ca cawˬ puiˉ ve naˉ le, G'uiˬsha ngaˬ maˇ haꞈ maˇ hk'awꞈ laˇ ve oˇ hk'e kaꞈ ca dawˇ puiˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hk'aˬ hk'e te le, g'aˇ hteꞈ kuˬ chehˇ ve le, maˇ jehˇ, co caˇ ve, yawˇ yonˍ ve kaꞈ yeˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaˇ paˍ teˇ g'aˇ, yaˇ teˇ, chaw mawˇ yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ, yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ cawˬ ve le. Yawˇ ความสามารถ cawˬ jaˇ ve k'oˆ k'o, yawˇ puiˉ ve cheuˬ ve aˬ ma cawˬ le k'oˆ k'o, aˉ hkeh hk'oˆ yaꞈ k'aw juˇ g'a ve ceˇ. Yehˬ mvuh jaˇ ve awˬ hk'oˆ cuˇ paˉ awˬ hpehꞈ a leh teˇ paˉ awˬ juˇ k'ai g'a ve le. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ cheuˬ ve chi shu htaꞈ te maˍ piˇ ve, te maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ shu kaꞈ ha lehˬ jaˇ leh awˬ sheh hta piˇ ve, hta piˇ ve awˬ hk'aw lo le, teˇ g'aˇ le kaꞈ cheuˬ jaˇ k'oˆ piˇ ve. Hk'e te leh, chi teˇ g'aˇ k'oˆ ve awˬ hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, nawˬ hui yonˍ g'a-oˬ laˇ. Ngaˬ chaw teˇ g'aˇ taˆ leh aˉ hkeh chi htaꞈ k'awꞈ juˇ g'a ve tehꞈ nawˬ hui yonˍ g'a-oˬ laˇ. Yonˍ g'a-oˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o tawˆ la nyi, hk'a shu teˇ g'aˇ le, ngaˬ taˆ leh aˉ hkeh chi hk'oˆ juˇ g'a ve tehꞈ yonˍ g'a ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ tawˆ la paˍ maˇ cawˬ ceˇ. Awˬ leh meuˇ htaˇ gaˬ leh yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ tawˆ la ve ceˇ. Yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ tawˆ la leh, yawˇ hk'oˆ taˆ leh, kaˉ hkeh k'awꞈ juˇ k'ai leh, cuˇ paˉ awˬ gaˬ ve le. Hk'e te leh shu na piˇ ve, chaw moˍ lonˉ nyi a ve na piˇ ve, hk'aˬ hk'e te leh nawˬ chaw chi hpaˇ geh awˬ hk'oˆ taˆ e haˆ ve le. Le, yaˇ paˍ ehˉ chi k'oˆ piˇ ve, chi ngaˬ pa vaˬ le, ngaˬ yonˍ g'a ve, ngaˬ pa ngaˬ peu g'a ve, yawˇ te g'a-oˬ tehꞈ ngaˬ yonˍ ve le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha peu leh g'aˇ va ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ yeˬ ve chi a yiˇ uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ ngaˬ hui g'a henˇ k'ai taˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ, yaˇ miˇ teˇ g'aˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve taˇ heꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a henˇ shiˍ k'ai peuˬ ve le. Dawˇ haˍ dawˇ teuꞈ dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh la ve. Ngaˬ hui htawˇ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve, gu maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ le. Leh co caˇ ve nyi ma le, taˇ jehˇ piˇ. Awˬ pa awˬ kuiˬ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hpiˍ cuˉ laˇ ve le, bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve hk'aw le, maˇ shawˍ maˇ caˆ te laˇ ve awˬ hk'aw lo taˇ jehˇ leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ co caˇ k'ai. Leh awˬ nu teˇ maˬ yonˍ ve nyi ma cawˬ piˇ le. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ yonˍ ve nyi ma, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui peu kuiˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ yonˍ cawˇ ve. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui G'uiˬsha lehˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha lehˬ cheuˬ jaˇ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ maˇ heꞈ puiˉ le. G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le htaꞈ shiˍ chehˇ mawˬ chehˇ leh te puiˉ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui lawˬ ve hk'e le piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ peu leh g'aˇ va-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ viˉ awˬ nyi Htaiˇ Limˇ yaˇ miˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le k'o G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Awˬ bon jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ geh g'a coˬ daꞈ leh nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a na ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui g'a na baˬ leh a hk'e le hpehꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hpehꞈ leh, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ doˆ keu taˍ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve nawˬ hk'aˇ suh ve nawˬ a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ g'aˇ le g'a na ve awˬ hk'oˆ lo awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ sheˍ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ a loˍ cawˇ ve, nawˬ htaꞈ haꞈ puiˉ ve, nawˬ htaꞈ peu ve, nawˬ htaꞈ yonˍ ve, nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ ga laˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ.